Hala'o desportu, bele. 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 Hala'o desportu, bele. Ha'u-nia naran Long Monteiro, iha eventu ida-ne'e ha'u tuir klase 225 Supermoto. Ha'u hili desportu ida-ne'e tanba desde ki'ik kedas ha'u gosta asiste desportu hanesan motocross no supermoto. Iha eventu ida-ne'e, primeiru ita tenke prepara fíziku ne'ebé di'ak. Ita tenke halo hela de'it ezersísiu sira hanesan halai, dehan bisikleta para buka iis. No segundu, ita tenke prepara mentalidade ne'ebé di'ak, labele grogi, tenke brani. No ikus liu, ita tenke prepara ita-nia motór rasik, tenke cek nia rem sira, oli sira tenke halo di'ak, hodi bele tuir eventu ida-ne'e atu buat hotu bele la'o ho di'ak. Hala'o desportu, bele. Ha'u-nia naran Jenny Valentina, ha'u join klase 130 cc. Ha'u-nia mãe, pai, liu ha'u-nia pai suporta ha'u tuir atividade ida-ne'e. Mós ha'u-nia mãe no família sira seluk sira suporta, no aseita ho saida mak agora daudaun ha'u hala'o. Ita uza nia farda, sapatu, helm, no luvas, no mak ne'e, mak ne'e. Sapatu ida-ne'e, farda mak ne'e. Hala'o desportu, bele. Ha'u-nia naran Sandro Fame, ha'u hala'o iha klase 155 tune up motor Beat. Dala rua, ba dala rua, ho ida-ne'e dala rua. Dezafius hasoru barak hanesan dala ruma motór aat, hetan asidente. Tanba husi primeiru, ha'u-nia pai rasik uluk halai motór. Hanesan pembalap hotu. Husi pai mak motiva ha'u hakarak sai mós pembalap. Hala'o desportu, bele. Ha'u-nia naran Ivan Edmundo Marçal da Silva, ha'u pozisaun hanesan prezidente kampu. Ne'e tema loron Valentina ba 48. Halai dua loron tolu. Ha'u husi sesta, sábadu, domingu. Ha'u-nia preparasaun iha kuaze fulan kotuk liubá. Fulan kotuk. Di tempu naruk. Komu ita-nia fatin ne'e mak hanesan ne'e, ne'ebé ha'u-nia preparasaun tempu naruk to'o fulan ne'e, foin ha'u fulan ba loron ida-ne'e. Ami asidente sira-ne'e, ami sei prepara hotu buat sira, hanesan medis, ita haree, dokter sira ba, hanesan saúde nian, bombeiru, no mós polísia seguransa sira hotu, ami prepara hotu kedas. Ba molok atu loke eventu ida-ne'e. Klase ne'e hamutuk motór iha 22 klase. Husi klase 115, Embule 47, 130, hanesan Embule 47, 200, 150, ho 250, kelas campuran, King, Ninja sira-ne'e. Feto mane tuir hanesan, feto mane hanesan Seli, ita haree hanesan Seli, ho Ermera nian, ho Seli nian uza King, ho Efiu mós, ela konsege tama finál. Sin, ami dezafiu mak hanesan ita haree hanesan logo, mós dezafiu mak hanesan. Ita hanesan, ita haree akontese iha kampu ne'e, ita haree hanesan kloot. Ita haree hanesan, ema treinu hanesan moris hanesan, ne'e ami hanesan, ami fó tempu ne'e hanesan, fó naruk ba sira, sira treinu para bele hetan dezafiu, bele impaktu fali ba kross sira. Sin, ami sei kria, Estadu mós ohin be ita rona daudaun, ohin be husi Assanami, ho Nel Isaac, señór ministru, Prime-Ministru Isaac, ita rona rasik. Imi mós sei apoiu nafatin, mas mós projetu para haree loke tan kampu ida-ne'e, anúnsiu mak loke tan kampu ida-ne'e. Ha'u-nia mensajen ba joven sira, husi rai-ulun to'o rai-ukun. Sa joven sira mak hanesan tuirmai. Karik gás motór, karik halimar motór, labele estrada. Tenke ser respeitu lalu lintas buat estrada ne'e, karik gás, mai gás iha fatin ida-ne'e. Ema ne'ebé loke eventu, bele mai tuir, bele mai kompete, hanesan mós Indonézia mai liu, bele kompete ho sira. Loos ita bá estrada de'it. Se asidente de'it, aman rugi boot. Lala'ok desportu bele. Ha'u-nia naran Bule Madeira, ha'u halai uza motór ne'e iha kelas Sport FFA, ha'u husi Eto Team. Treinu ho di'ak, no mós inan-aman mak husu inan-aman hodi hola motór, hodi treinu loroloron. Dala foin ba dala rua, kontente tebetebes tuir Road Race season ida ou rua. Lala'ok desportu bele. Ha'u-nia naran kompletu Emiliana Fame Teixeira Lopes, baibain kolega sira ne'e bolu ha'u Aniñas. Ha'u tuir iha klase campuran dua tak, empat tak nian, ha'u halai motór Review. Iha ne'e ha'u sente hanesan kontente, depois ha'u mós sente hanesan hetan suporta barak husi ha'u-nia maun sira, husi ha'u-nia tim SRT ho Jian. Iha ne'e ha'u sente kontente tebes bele hola parte mós iha eventu Road Race ida-ne'e tanba nu'udar joven ida ha'u hakarak kontribui mós ba ha'u-nia nasaun liuhusi talentu ne'ebé ke ha'u iha. Importante liu bainhira ita hakarak sai rider ida mak dixiplina. Tenke ser preparasaun didi'ak bainhira atu hasoru eventu ida, treinu no mós dixiplina ita-nia an bainhira iha preparasaun nia laran, ita tenke ser kuidadu mós saúde, atu nune'e ita bele partisipa ho másimu. Lala'ok desportu, bele. Ha'u-nia naran Nesta Bento, ha'u agora tuir klase iha dua ida-ne'e 200 cc, Kalex 200 cc, ho iha ha'u-nia sorin ne'e 250 cc. Kelas rua ne'e tuir naran kelas supermoto. Kada semana ida-ne'e ha'u treinu loron rua, iha loron Sábadu ho loron Domingu, iha ami treinu fatin ne'e iha Tasi Tolu. Ha'u tuir eventu ne'e desde ha'u 2015, ha'u sei 15 anos to'o até agora, to'o bá kompete to'o Indonézia. Tuir Indonézia la'ós buat fasil ida, ne'e buat servisu ne'e ba ita servisu boot tebes. Tenke prepara ita-nia fíziku, fíziku ne'e tenke halo di'ak, prepara ita-nia an halo di'ak, prepara an tenke másimu, másimu tebes foin tuir kompete iha Indonézia ne'ebá ne'e. Uluk ha'u sei ki'ik, ha'u sempre ki'ik, sempre nonton iha televizaun kona-ba motocross. Iha ne'e to'o ha'u halo idade 15 anos ona ne'e. Ha'u hatete ba pai, pai dehan, pai dehan, pai lakohi, pai mós lakohi, tanba ta'uk ne'e risku boot tebes ka lae. Se haree nonton ne'ebé sai iha televizaun, mai ne'e lakohi. Entaun ha'u husu mai, mai fó oportunidade mai ha'u, oke, ha'u koko, husi eventu primeiru kedas ha'u sai kedas terseiru lugár, até agora ha'u sei tuir hela. To'o agora 23 anos, até agora sei tuir hela. Sin, suporta maka'as liu husi pai. Ha'u-nia pai mak suporta ha'u desde loron primeiru até agora. Lala'ok desportu bele. Sin, eventu road race ida-ne'e ita ohin atu preparasaun ba komemorasaun ba loron FALINTIL nian. Objetivu husi Federasaun Motosiklismu atu halibur joven sira ne'ebé maka iha talentu ba motór, liuliu iha área road race. Para ida-ne'e ita bele hamenus, redús joven sira ne'ebé maka ho emosionál atu halai iha estrada. Sira bele alerta, bele uza sira-nia talentu bele mai iha kampu ida-ne'e. Agora daudaun ita haree feto foin na'in-rua tolu, uluk to'o na'in-lima, kuaze mane mak barak liu. Dezafius mak hanesan agora daudaun, kampu daudaun ita halo daudaun ne'e, nia sirkuitu ne'e luan 800, mas tuir standar internasionál, kampu ne'e tenke to'o menus liu, menus liu ne'e maka 1200. Mas ha'u fiar katak ho eventu ida-ne'e, governu bele atu tau atensaun maka'as ba iha kampu ida-ne'e, tanba ida-ne'e patrimóniu Estadu nian. Ho nune'e ita bele utiliza mós ba eventu road race. Ami hetan apoiu, suporta maka'as tebes husi Ministériu, Ministru Desportu e Arte Kultura, no mós hetan sponsor ne'ebé maka hanesan sai sponsor tunggal, sponsor utama, maka hanesan Pertamina Internasional, no mós ho Bank Mandiri, Nobu Turismo, kompañia Haksolok, ho sira seluk barbarak tan ha'u labele temi, iha brosur ne'ebé maka ami tau daudaun iha dalan. Agora daudaun ita halo klase ida-ne'e klase internasionál, tanba agora marka partisipasaun daudaun ne'e, rata-rata pembalap barak liu mai husi Kupang, Atambua, Kefa, iha mós pembalap ne'ebé mak mai direta husi Jakarta, Surabaya, Bandung, Sulawesi, Bali, ne'ebé agora daudaun ne'e, ita haree daudaun ne'e, kuaze pembalap Indonézia mak barak liu. Sin, hameno ba joven sira atu labele nakar iha estrada, alin sira hodi imi-nia talentu atu mai, oportunidade ida-ne'e atu bele tuir kompetisaun ida-ne'e. Tanba imi nakar iha estrada, bele perturba fila fali ema sira ne'ebé maka utiliza estrada públiku, fatin mak ida-ne'e, nakar, mai husik iha talentu ida-ne'e, bele hetan piala, no mós bele koñesidu liután. Lala'ok desportu, bele. Ha'u-nia naran Steven Aprilex dos Santos Rambitan. Ha'u hakarak halai road race klase 130, 115, no mós 130 beginner under 14 tahun. Ha'u suporta husi Helder Vieira. Hala'o desportu bele. Saya dari Pertamina Internasional Timor selaku Direktur Utama FITSA ya. Jadi, objektif dari kegiatan ini adalah kita berkolaborasi sama FMC untuk melakukan kegiatan ini, mendorong pembalap-pembalap dari Timor Leste untuk berpartisipasi yang tadinya mungkin mereka punya keahlian balap di luar, di jalanan dan sebagainya. Kita harapkan dengan kita mensponsorin dan mendorong kegiatan ini, kita bisa mendapatkan anak-anak muda yang berprestasi, yang bisa masuk ke dunia internasional yang kita harapkan. Baik, untuk event ini memang pertama kali yang terselenggara sampai melibatkan dari internasional ya. Jadi event ini pertama kali ada sekitar 100 lebih starter. Jadi 70 dari Timor Leste dan sekitar 30 lebih dari luar, ya kan, dari beberapa daerah di Indonesia. Dan ini event pertama yang melibatkan internasional lah. Selama ini kan kegiatan event ini hanya domestik di Timor Leste aja. Hala'o desportu bele. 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 Hala'o desportu bele.